gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Handa mayaṃ namakārasiddhigāthāyo bhaṇāma se. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sugatānugo santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Handa mayaṃ namokāramahappabhāvayo bhaṇāma se. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namo Eto buddho hirayopasmiṃ, nisinno vā viviccati. Āgo sunihito santo, akhīle udakantike. Nāsabbō sahagateva, tassa taṃ upakappati. Niddhi vā bhayāvati, sañño tassa vimuccati. Naññāvāhapamādeti, yathāvāpi haranti taṃ. Appiyā vāpi dāyādā, uddharanti apassato. Yathā puññaṃ khayo hoti, tappametaṃ vinassati. Yassa dānena sīlena, saññamena damena ca, iddhi sunihito hoti, itthiyā purisassa vā. Cetiyaṃ hi ca saṅghe vā, puggale atithesu vā, mātali pitali vāpi, andho jeṭṭhaṃ bhātali, eso niddhi sunihito, accinno anugāmiyo, panthāyagamaniyesu, evaṃ āhāyagacchati, asaddhāraṇamanesaṃ, accorāharaṇo niddhi, abhilāsādhīro puññāni, yo niddhi anugāmiko, esa devamanussānaṃ, sabbakammatato niddhi, yaṃ yaṃ devābhipaddeti, sabbametena labhati, suvaṇṇatā susarataṃ, susandhānaṃ surūpataṃ, adhipaccaṃ parivāro, sabbametena labhati, paṭesarañca nisariyaṃ, cakkavatti sukhaṃ piyaṃ, devarājāpi dinesu, sabbametena labhati, mānusikā ca sampatti, devaloke ca yā rati, yā ca nibbānasampatti, sabbametena labhati. Idha sugatamāgamma, yoniso cepayuñjato, vijjāvimutti-vasībhāvo, sabbametena labhati. Paṭisandhitā vimokkha ca, yā ca sāvakapāramī, paccekabodhibuddhabhūmi, sabbametena labhati. Evaṃ mahadhikā esaṃ, yānīdha puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti, paṇḍitaṃ katapuññatanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati etavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tathā Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti. Paññapeti paṭṭhapeti vivarati vigatati uttānīkaroti. Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā. Sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti. Paññapeti paṭṭhapeti vivarati vigatati uttānīkaroti. Sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Handa mayaṃ bhante pattagāthāyo bhaṇāma se. Atītānānābhigameyya, nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. Yadatītaṃ pahīnantaṃ, appattañca anāgataṃ. Yadduppannañca yo dhammaṃ, tattha tattha vipassati. Asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ, taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ, ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena, mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ, ahorattamatanditaṃ. Taṃ ve bhaddekarattoti, santo ācikkhate munīti. Handa mayaṃ devatābhisammantanagāthāyo bhaṇāma se. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ pītivo bhavehi, puññe satupahakkaraṃ apāpaṃ, tanupadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi ne visamentu sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, bhūtesu pāpaggaṇapadānāya, niyyāniko ca ca haranti ye baliṃ, paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā, te kho manussā tanūpānubhāvā, bhūtā visesena mahiddhikā ca, aviddhamānā manujehi Bhumimāro mahārājā navaho ca kipaṃsiko, rājā pasāsane bhayāto nīticaritakovido. Sambuddhaṃ mahāto sahassānaṃ sopādaṅkako, rājā tāreti dhammena dīgharassī vicakkhaṇo. Nayaṃ vuḍḍhimākaṅkho santimā ca niyojako, tesaṃ dukkhaṃ paṇītā so rājā sukhūpasamharo. Sabbabhayānamatthāya araññāni pakuppate, dukkhito dukkhite kāyo bhayāte bhayapajite, jiraññito pamuccati mahākāruññacetaso, mettūpāyena toseti. Gahe devo pābuniyye sahaṃ āhivayogāsaṃ vidhiṃ viheti yoniso, yācesa lokanāthena bhāsitaṃ samajīvitaṃ. Attānaṃ upamaṃ katvā anuyuññati taṃ sadā, nāññamañña laddhapāṇinaṃ etañceva anusaṃsati. Idaṃ me so mahārājā sampuṇṇā pañcasītayāyuko, īdise maṅgale kāle devassa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, yaṃ sabbaṃ kusalaṃ kammaṃ amhehi pasutaṃ samaṃ, yannussappaparittañca panidaṃ siddhidāyakaṃ, tassa tassānubhāvena bhūmipālo narissaro. Idañceva tu dīghāyu dāyānaṃ dhammapaṭiyo, vaṇṇavanbalasampanno sukhetthito ca nibbhayo. Icchitaṃ patthitaṃ yaṃ yaṃ taṃ taṃ tassa samijjhatu, ciraṃ rājje patiṭṭhātu patiṭṭhānāya vāsinaṃ. Niccaṃ passatu bhadrāni sotthito hotu sabbadāti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā.